Broom. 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 Malalim ba na doon? Malalim? Hindi. Pa, hanggang 4 feet lang eh. 4 feet lang to. Go, baby. Go. Watch mo sila na, side door sila. Ba't di ka mag-gano? Nakatapos ko lang. Doon balik yung mga matuling na kanta. Turo mo si baby sa bird. Hindi po. Ikaw po siya. Smile. Yum. Yummy. Yummy. Sa basa. Bless daw kayo, Kuya Bless.
Tanda mo yan, makita mo yan. Hindi ka mabubuhat nyo. Diba? You wanna ride that? Hey, yo! Okay. Yan. See? Oh, you're spoiled. Ay, last na. Bumidikit kaya ito pati. Oh, wala. Lasan din yan. Init. Hi. Wow! Sinampal mo sa tubig si ate mo ah.